we are going to learn something new. The new point is words with third sound of vowel I3. What is the third sound of I3? I. We have seen second sound of I2, a. Now we are going to learn how to read the words which having or which containing the sound I3, I. Now first word is पहिला शब्द. आपण असे शब्द वाचणार आहोत की ज्या शब्दामध्ये I3 चा उच्चार कसा करायचा आहे. I3 या वोलचा उच्चार आय आणि आई असा होतो. आता ते वाचायचं कसं ते आपण बघूया. तर पहिला शब्द फर्स्ट वर्ड इज FIND. इथं आय दिलेला आहे आणि या आयचा उच्चार आपल्याला काय करायचा आहे. आई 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 करायचं. काय करायचं आहे. आई. कसा. FIND फाइंड. फाइंड काय झाला हा. फाइंड. MIND माइंड. KIND tidy. TINY tiny. Now this passion BIND bind. HIND hind. WID wild. MILD mild. अशा पद्धतीने हे शब्द आपल्याला वाचायचे आहेत.